Nau mai e te mauri tau. Tēnei te mauri ka whakamoea iho. Kia hiwa ake te mauri o Rongo. Nau mai e te mauri tau. Ngā oriori atu, ngā oriori mai. Te iho wairua ki runga, te aho tinana ki raro. Ō rongo te ora. Mauri ora. Whāia te pū o te manawa. Kia tau. Kia ū. Hā ki roto. Hā ki waho. Nau mai te āio ki roto nei. Tō hā ki roto kia tā te ngākau. Tō hā ki waho kai tā ana te tinana. Hā ki roto. Hā ki waho. E aumoe ana te mauri ki te hā. Hā ki roto. Hā ki waho. Tēnā, kotahi mai ngā whakaaro ki tō tinana. Hā ki roto. Hā ki waho. Kia māhuru ki te whakatā. Makere nei i ngā here, kia ruku ai a kikokiko ki te mauri o te moe. Ā, takoto ngā wai ki te pae o te aumoe. Ō rongo te ahunga. Ō rongo te raro. Ō rongo te aroha. Tēnā kia ū ki te pito. Tukuna tō hā. Takapapa te puku, tīraha, me he hōpua i te whenua. Ō rongo te ahunga, ō rongo te pito, ō rongo te aroha. Ko te ngau a ringa raupa. Kia māmā. Ko te toimaha. a Pakihiwi Kaha. Tukuna. Kia tīpapa ngā ringa ki te moe. Ō rongo te ahunga. Ō rongo te ringaringa. Ō rongo te aroha. Ināianei kia tau a manawa ora, a ngākau hiamo me te mauri o te moe. Ka tā, ka tū. Ka tā. Ō rongo te ahunga. Ō rongo te manawa. Ō rongo te aroha. Tukuna whakaaro kia rere. A māharahara kia toromi. A nawe kia rewa. Ō rongo te ahunga. Ō rongo te upoko. Ō rongo te aroha. Hā ki roto. Hā ki waho. Hā ki roto. Hā ki waho. Tukuna ēnei kupu kia pōteretere kē te tinana ki te mauri o te moe. Tuāpā ki roto. Tuāpā ki waho. Kia hora te marino. Aumihia te mauri e rere kau ana. Kia mahea te hua mākihikihi. Hanatū te āio matangaro. Kia rewa te wairua. Ū mai ki te pae o Hinewai. E ripo te mauri i te au o moe. E rere nei te ia. o roto. He wai ka ripo. He wai ka huri. Kauria ana te puna whakaora. Me he wai tuku kiri te maringi nei. E kō. Ko Hinewai. E rere karawhiwhiti te mauri i te wai. Taihā ka pari. Taihā ka timu. Ahu nui ana te wai ki te au o te moana. Taihā ka pari. Taihā ka timu. Papaki kau noa te kare o te wai ki te uma o Hinemoana. Ōrongo te aroaro mahana o Hine. Nōna e waioha atu nei i te mauri. Ūtaina tōna mākoha hei tāuwhi i te ngākau. Kia wātea. Kia mahea. Haumirimiri ana tā Hine tere i te paewai. E tō ana i te mauri ki ngā rētō o Tangaroa. Te kākahu rirerire o te whenua. Tangaroa ā-uta. Tangaroa ā-tai. Tangaroa whakamau tai. Te whakatāhuna o te ngaru nui. Whāia a au tō. Whāia a au kume. Au tō. Au kume. Au tō. Au kume. Mā te mana o te moana te mauri e okooko. Mā Tangaroa te mauri o Rongo e tō ki tua. Rere kau atu i Tahoranui-ātea ki a Kiwa. Ko Kiwa e whanga ana ki konei. Te kairangarangatira o Pae Moana. Ko te moana nui a Kiwa. E tau nei ki te tūārongo o te whenua. Te puna roimata o ngā rangi. Pūrea nei e te hau maiangi, e te hau tupuna. E tuku tō mauri ki ngā nui o te ātea e hora nei. Papā ana te mauri kia puha ki runga ki ngā ihi o te rangi. Kia tā te pane i te aroaro mahana o Tamanui. Tīaho te atarau o Māramatanga. Ko ngā whetū e whērikoriko mai nei. Waiwai ana i te hinātore o te korowai o Rangi. He wā noa, he wā pūmau. Tini whetū ki te rangi, hei tohu i te ara whakamua. Te ara whānui o te moana. I kawea ai ā tātou tūpuna mai anō, mai anō. Pāoro nei te reo o Hinekirikiri. Te reo o te takutai. Te reo o te kāinga. Kia takahi anō i te taunga whenua. Mai e ake i te wai. Ki te ākau. o Papatūānuku. Hā ki roto ko Tūrangawaewae. Hā ki waho ko Whenua Tipu. Takahia te ara poutama o te whenua, ka whanake ake ki ngā tihi kārangaranga. Piki ake, kake ake, ki te tāpuhipuhi o te ara. Manawa maiea te mauri nuku o Papa. Hokia ō maunga kia pūrea e ngā hau tāwhiriwhiri. Wewehi ana te rongo i te hau atua. He hau pupuhi. He hau pūkeri. He hau kāinga. Hā ki roto. Hā ki waho. Ō rongo te hāu ora. Ka puta. Ka ora. Nā, hōua te mātotoru o Tāne i te wao kū. Ko Tāne te wānanga. Ko Tāne te waiora. Ko Tāne mai Kīroa. Nei te tuarā kaha o te iti me te rahi. Nei te tūāpapa whānui o ngā aho tūpuna. E, ko Tāne Mahuta. Herehere i ngā mana o roto. Tōna ihi. Tōna wehi. Tomokia te mauri o ngā here. Kia rea tō mauri ki te wānanga o tēnei whaitua. Whītiki taku toa kia tina, kia whena. E herehere nei i te rau o te tini ki te kotahitanga. Whatua te muka whakaaro kia rangaranga ā-tira. Ō rongo te mauri ora o te wao tapu nui a Tāne. Puritia. Tāwhia te mauri, hīkina ki runga. Ka tae ki tō papakāinga. Anei te manawa whenua. Anei te kukū o te manawa. Anei te kura kāinga. Hā ki roto. Hā ki waho. Koinei te taea, te mana o te mauri. He mauri onamata. He mauri anamata. Hā ki roto. Hā ki waho. E hoki anō te aro ki tō tinana. Whakamāui ana kia taka ki te moe roa. Kua mākohakoha to katoa ki te ara i whāia ai. Hei oranga ngākau. Hei pikinga waiora. E tā te tinana. E rewa te wairua. Tōku mauri whakamōea iho. Kia hiwa ake te mauri.